Ok, espero que se vea esto en pantalla. Este es el About de VirtualBox. Inclusive esta versión que tengo estamos en el 2014 ya. Esta versión que tenía era el 2012, 4.2.4, Release 8. Y eso me imagino que es el build 1684. Quiere decir las veces que se ha recompilado. Y este es el release. Ok, que es como una compilación efectiva. Ok, más o menos. A grandes rasgos, eso sería. Ya aquí estoy en el usuario, dentro de el Debian, dentro de Oracle VirtualBox. Vemos este que dice aquí Wire Network Auto ETH1 activo. No sé por qué está en ETH1, pero está activa, está conectada a internet. Aquí me dice algo de los paquetes y bueno, más para allá viene la hora y demás. Lo que tengo que hacer es, sabiendo que soy el usuario, Escape on Crunch, me voy aquí a accesorios y me voy a la terminal. Ok, ahí tenemos una terminal ya en el sistema Virtual Graphical User Interface. Estamos corriendo con Debian 0 como usuario Escape on Crunch. Ok, eso sería lo primero. Ya por yo haber entrado ahí, em, tendría que hacer lo siguiente. Me voy a sistema, me voy a administration. Este, vemos que lo tengo en inglés también. Y me voy a este programa que se llama Synaptic Package Manager. Ok, voy a dejarlo ahí mientras se va cargando. Me va a pedir el password de el administrador, que es el que definí para el root, para poder entrar a Synaptic. Ok, va un poco lento debido al video también y está cargando todos los paquetes. Esta versión es quiz. Entonces lo que vamos a hacer acá eh, es ir acá, este search, inclusive puede ser este search primero, y le vamos a buscar aquí esto que dice Bird Manager. Es el paquete Bird Manager. Manager. Le damos search. Ahí se ve que va buscando Synaptic. Este manejador de paquetes inteligente. Inteligente en el sentido de que también maneja las dependencias. En versiones anteriores de Linux eso era difícil de ver. Entonces lo marcamos, como dice aquí, Mark for Installation. Lo estamos marcando para que sea instalado. Okay. Y luego me dice todo lo que va a instalar, como lo que habíamos instalado en Fubar, Bridge Utils, una serie de librerías.
algo ahí de Libert. Está bien. Ok. Bird install, etcétera. Bueno, ya quedó marcado, como se puede ver aquí. Luego vamos de nuevo aquí a Search. Y vamos a buscar otra cosa que se llama SSH-ask-pass. SSH-ask-pass. Este paquete es para, mediante Secure Shell, lograr que se pregunte la clave de paso. Esto voy a explicarlo más adelante, en el momento en el que sucedan las cosas. Y por último, vamos a darle a aplicar acá en el botón aplicar. Ok. Pero antes de aplicar esto, voy a hacer una instalación. Entonces voy a darle aquí cancelar. Y voy a hacer una nueva instalación aquí, search. Y vamos a instalar SSH. Busquemos el paquete. SSH. Ok. Em, Parece como que no lo encontró. Vamos a ver qué es lo que estoy buscando aquí. SSH Secure Shell también. Ok, no hay paquete seleccionado. Bueno, vamos a instalarlo de otra forma. Le damos a aplicar entonces. Y lo que vamos a instalar es toda esta lista de paquetes. Dice 68 megabytes acá. em, que le había dicho
que necesitaba. Algo que hay por aquí dice algunos que no van a ser cambiados y le damos aplicar sin activar esta casilla que dice solo bajar los paquetes. Entonces baja los paquetes de los repositorios que tenga Squeeze, que también se pueden alterar acá con la terminal, e inmediatamente los instala. Ok, quería brincarme la percepción de un error, pero de todos modos, como no podemos instalar SSH mediante Synaptic, después cuando veamos el error, vamos a ver cómo instalar SSH y cómo se resuelve el error. Ok, yo voy a dejar aquí instalando los paquetes y ahorita vuelvo.